Kaizer Chiefs ikhokhobela ke umdlali eyamchitha ke esejimena ke isikhathi eside kwimanje ke ukilazima kwilamulville kodwa narozi ke asegijima kuyona liphephandaba ke lihoshe ngemthumbelo ke ukuthi Chiefs ke icasamela ke uBradley Cross oneminyaka lapha ke engu-22 ke odlala ophondweni losokunxele ke emuva kwi-Arrows. uCross ke usephinduke lapha ke islomo ke kubalandeli ke be-Arrows ujoinekile ke lapho eqaleni ke kwesizini esuka kwi-Maritzburg United egencwe izembe lapha ngesizini edlule. Selokhu efike kubafana noma kubafana besithende udlala ke ibhola ke elinenkosi phakathi. Umthombo ke welanga ke uthe indaba ke kaCross ke isakhulunyelwa ke lapha ngaphakathi ke kwi-Chiefs kayikafinyeleli ke lapha ke kwi-Golden Arrows. Ngaqinisekisa ke lapha ukuthi ke bayamfuna bakhala ukuthi ke uSiso Hlanti ke ushaye ke into ephansi kweseke iminyaka yakhe ke yobudala ke isihambile kanti ke uElmison Dove ke lapha ke uhlushwa ukulimala. iChiefs ke izibona lapha nexeka ke kwesokunxele emuva uqhuba lapha ke umthombo ngaphandle kwalokho ke inhloso yaRose ke ukuthi ke imdayise ke phesha kweseke ukhwele khona ke njoba ke edlale kwi-FC Challenge ke 04 yaseGermany ke nakwi-Newcastle ke yase-England uthiwe ke vele lapha kunamakilabhu ke ambhekile ke lo mdlali. Liphephandaba ke lishayele ke uvina amaphosa kwezokuxhumana ke kwi-Chiefs ngalodaba uthe kakukho ke angaphawula ke ngaloko sekilabhu ke isekefini ke le-FIFA. Wenganze kwethu ke lezi ndaba ke engithe ngathola zona mina sengiphuma njalo ke ngiyintasele ibhola yaku YouTube ngoba uqala ke ukubona ivideo noma ungena kule channel lethu cicindezele usubscribe.